En 3, 2, 1. Sí, ya estamos grabando. ¿No, en serio? Sí. ¿Para YouTube? Sí. ¡Con eso se ¡Ah! hace! ¡Con eso se hace! ¡Con esto! ¡Con eso! Chicos, esto es épico, en serio. Es el descubrimiento más grande de la vida. Si quieren hacer fogata, gana como nosotros. Véannos, somos famosos. ¿Y si traigo planta? Bien, Sí, planta. A ver si funciona con eso. Ok, aquí estamos con los chamacos aquí echando la hueva con una fogatita. ¿Quién tiene bombones? Yo no tengo bombón. No vamos a hacer esto, ¿no? Hay que comprar bombones. Oye, pólvora. ¿De qué nos puede servir la pólvora? Sí. Agarra la cámara. ¿La cámara? Bueno, chicos, esto es supervivencia en la vida real. No traten de intentar esto. ¡Oh! ¡Chispa! ¡Chispa! Chicos, no traten de intentar esto en casa, por favor. Estamos en la naturaleza, a kilómetros de la... César le puso una como cosita de esas que truenan. Sí, ¿pero qué le pusiste? Esto es épico, chicos. Se está quemando todo. Uy. ¿Cómo la apagamos? Bien, chicos, la supervivencia. ¿La quieren para pagar? A ver si... No la queremos para pagar, animal. No, porque Jania va a traer... ¡Ay! ¡Oh! No se puede. ¡Animal, que no! ¡Que no! Encendieron un encendedor. A ver. ¿Echaron un encendedor? No, Ay, tú cállate, si quieres te aviento al fuego. No, es Eso. agua. ¡Hostias! ¡Chido! Echen la acetona. Algo. ¡Hostias! ¡Oh! Ya la apago, ya se está ¡Que apagando. no, animal! Si lo estamos encendiendo y apagando desde hace rato, la pregunta es dónde está el encendedor que se prende. Déjenme encontrarlo. El encendedor. ¡Ahí está! Bien. Yo sé. Chicos, se está apagando la fogata. ¡Isa! Bien, chicos, se está volviendo a encender la fogata. Esto es épico, en serio. Podríamos ir por mi compañera, pero la neta camioneta, quién sabe dónde esté. Está soleando. Bien, quítate tu pie de ahí. Bien, miren, una de nuestras compañeras nuevas que llegó tiene mucho ingenio poner carbón. Ay, en serio, no la apagues. No le estoy haciendo así para que no se quede tanto humo. Ay, vienen los bomberos. Bien, chicos. Ay, perdón. Chicos, quién sabe por qué, pero se está apagando la fogata. Ya que se apague de una vez, Isa. Bien, chicos, se apagó la fogata. La apagaron los aguafiestas. Ya se apagó. Para quemarlo, nota que está en la fogata. Vamos a prenderla otra vez. Ajá. Vamos a prender otra vez la A fogata. ver, encendedor. Yo. A ver, Yo voy a abrir la cámara. ¿Ya se van a meter? ¿Quién va a jugar? Que no juegue. Bien, chicos, nos hemos quedado solos, casi sin compañeros. Únicamente nosotros dos podemos hacer la fogata. Bueno, no. Pero ¿quién va a ir por los bombones? Bien, tenemos que utilizar papel. Y más papel. Sí, más papel. No, Compra. César. No. ¿Qué? Compra bombones. ¿Dónde? Ahí en Doña Viole. ¿De Doña Viole? Ajá, ya intenta prender la fogata. Bien, intenta prender la fogata. Aquí está esto. Bien, muy rápido. ¿Bombones? Sí. Búscalos. Allá lleva tiro. Video fallido. No manches, no. Oye, aquí uno. Apéqueme. Bien, amiga, nos dijeron que ya cerraron. ¿Podemos quemar esto? No, esto es mío. ¿Podemos hacerlo? Ah, ¿ves? Tú quémalo.
Bien, toma estos 5 pesos que te sirven para quién sabe qué madre. Voy a perder una jugada. ¿Ya?